Herrlich Wierder aleng a Gott dort ëmmer déi Welt sech zum räichimlecher Herrlechkeet strieft, dass är Wierker gerecht si vum Steps vum Egoismus an der Scheinhellegkeet an am Haff vun der Herrlechkeet ugeholl ginn. Well geschwë wëllen d'Léiwe vun der Mënschheet an der helleger Präsenz vum Ugebieten nëmmen nach absolut Duient an onbefleckt Rengheet, un dat ass d'Som vun der Wäisheet a vum gëttleche Geheimnis, déi iwwert dem Horizont vum gëttleche Wëlle geschenkt huet, Geseent sinn déi, déi sech hir zoudréien.